Ya, oke teman-teman, selamat pagi. Ini kita bersama dengan operator. Ini Pak, selamat pagi Pak. Ini nama siapa ini Pak? Nama Isra. Isra. Ya. Ini Isra asli dari mana? Palopo. Pelopo. Sudah berapa lama jadi operator? 2 tahun. Oh, 2 tahun. Sebelumnya di sini kerja di mana? Di Tepuga, di MIP. Oh, di MIP. Ya. Di mananya MIP? Di dalamnya. Hah? Di dalam. Oh, di IMIP-nya, perusahaan IMIP. Oke. Ini mungkin ada sedikit teman-teman ini yang mau bertanya tentang cara-cara P2H ini Eksasani ya. Ini Eksasani. Ini coba sedikit kasih pemahaman sedikit Pak Isra. Yang awal-awal yang harus P2H itu apa itu? Dari sini. Ini apa nih? Ini biasa dibilang capit atau biasa dibilang bakit juga kalau. Oh iya, cambik ya. Ini selang ini apa? Ini namanya hose. Hose hidrolik ya. Ya. Selanjutnya? Ini namanya lingha. Hah? Lingha. Oh, lingha. Ya. Itu? Linghi. Ling I. Namanya Selanjut. silinder boom. Oh. Silinder bucket ini. Silinder bucket. Oke. Ya, kita singkat saja ya. Ini lanjut ke di mana lagi? Yang ini biasa dibilang silinder boom. Oh, situ silinder boom ya. Ya. Oke. Ya. Itu yang di dalam itu Pak Isra. Itu dalam motor swing. Oh, motor swingnya. Oke. Ya, kita lanjut. Ini biasa dibilang papasul atau biasa dibilang papasul atau track. Bisa treknya. Ya. Itu tuh. Ini biasa dibilang pilas track. Oh, final track. Sprocket. Sprocket ya? Ya. Oke. Kalau yang bulat-bulat ini nih? Itu biasa dibilang roller. Roller. Ya. Ya. Ini ada lagi nih Pak Isra ini. Hitler. Ya. Oke. Sekarang ke ini ya. Ini untuk kalau langkah-langkah awal yang dicek ini seperti apa nih? Ya, pengecekan oli. Oli hidrolik. Ya. Oh itu ya? Ya. Oke. Ini Ini ada pompa oli oli hidrolik ini. oli hidrolik. Yang ini? Filter Filter oli juga ini. filter solar atau biasa dibilang rakor. Rakor. Jadi kalau mau buka ini di mana? Mau membuang pembuangannya. Oke, kita lanjut lagi. Ya oke Pak Isra, kita lanjut ke atas ya. Oke, langkah awal lagi di sini Pak Isra. Itu apa? Pengecekan itu stick oli ya. Oke, jadi normal ya. Ini apa? Radiator. Oh, radiator. Oke. Jadi ini ya tutupnya. Ya. Oh, berarti normalnya. Oke. Oh, ini Pak Isa, sebelum kita lanjut ke kabin ini. Ini nih. Ini pengisian apa ini? Solar. Oke, ini. Oli hidrolik. Oh, ini ya pengisian oli hidroliknya. Ya. Oke, teman-teman. Oke. Ya, oke Pak Isra, ini dalam ini ya. Begini kondisi kabin Eksavator-Sani. Itu ya kontaknya. Ya. Oke. Dan handle.
Ini apa ini? Informasi perawatan harian. Ya. Oke. Bisa dikasih hidup engine-nya Pak Isra. Ya, oke teman-teman, ini sudah hidup ini. Nah. Oke, bisa sedikit sharing tentang cara pengoperasiannya, kombinasinya sedikit. Singkat saja. Ini Pak Isra, ha? Oke. Ya, juga. Hah? Ini adalah handel. Handel. Handel ada 4 kegunaannya. Oh, 4 ya? Ya. Oh, iya. Nah, yang sana? Yang ini adalah bucket tutup sama tarik boom, angkat. Kalau ini angkat kasih turun. Oh, Kalau ini adalah swing kiri kanan. Ini swing sama naik turun. Ya. Yang armnya. Oke lah, oke. Tarik salah mendorong. Oke teman-teman, ini adalah sudah operatornya naik ya. Ini bisa sedikit kasih dasar-dasar dulu ini cara pengoperasiannya nih. Nah, ini apa nih? Adalah stick. Ya? Stick. Apa? Kayak kayak goyang begitu. Kalau mau tidak dikasih goyang tuh penetral. Oh iya. Turunnya keluar. Oke, istilahnya PTO-nya Iya. untuk ya. Coba kasih aktif. Ya, oke. Coba sedikit kasih penjelasan dulu ini. Yang ini dulu kiri. Ini Coba. adalah kalau salah swing. Nah, coba kasih gerak sedikit. Swing, angkat. Ini adalah kalau mau. Iya, angkat dulu. Oke, itu angkat bucket ya. Angkat boomnya. Nah, coba. Oh, itu ya. Ya. Oke, Kalau ini yang mendorong sana. coba. Oh, begitu. Oke, kasih gerakan sedikit. Oke, teman. Satu-satu kasih gerakan. Kita angkat. Oh, angkat. Lindra. Ini Turun. turun. Coba buka. Ini adalah bukanya. Buka. Ini adalah Buka bucket. itu dia. Ini dia kalau mau dibuka. Oh, ada itu ya. Ya. Bukanya. Yang itu. Oke. Oh, itu bukanya. Ini teman-teman. Ya. Tutup. Oke. Oke teman-teman, ini terima kasih banyak ini Pak Isra untuk pagi hari ini ya, untuk sharing-sharingnya pada teman-teman pemula yang ingin mau jadi operator. Oke Pak Isra, makasih banyak Pak Isra. Oke. Ya, selalu hati-hati.